ksolok no dame no espíritu resureisaun Na'i Jesus nian ba ha'u-nia maluk sira hotu, imi hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it, iha mundu tomak no iha Timor. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jesuita sira. Ita tama ona ba 4 domingu de Páscoa, ne'ebé mak monu iha loron domingu, dia 30 de abril 2023. Evanjellu, 4 domingu Páskua nian, foti husi Evanjellu São João, haktuir hanesan ne'e. Iha tempu ne'ebá, Jesus hateten nune'e: Tebes, ha'u dehan tebes ba imi. Ida ne'ebé la tama husi lutu matan, maibé tama husi fatin seluk, ema ne'e na'ok-teen ida. Maibé ida ne'ebé tama husi lutu matan, nia mak bibi-na'in. Nia bolu bibi sira hodi sira naran, hodi lori sira ba liur. Hafoin hasai hotu tiha nia bibi sira, nia sei bá uluk loke dalan. Bibi sira sei tuir nia, tan hatene nia lian. Maibé bibi sira sei la tuir ema leet ida, sei halai husi nia, tan sira la hatene ema leet nia lian. Ne'e lia ne'ebé Jesus tanesan ba sira ne'ebé rona. Maibé sira la hatene Jesus ko'alia kona-ba sá. Jesus dehan tan ba sira: Tebes, ha'u dehan tebes ba imi, ha'u ne'e bibi sira-nia lutu matan. Ema hotu ne'ebé mai uluk liu ha'u, sira mesak na'ok-teen no ahu-na'in. Maibé bibi sira la rona sira lian. Ha'u lutu matan. Ida ne'ebé liuhusi ha'u sei hetan maksoin. Nia sei tama, sei sai hodi hetan du'ut matak. Ema na'ok-teen mai atu na'ok, atu harahun de'it. Ha'u mai atu ema hetan moris, hodi moris di'ak liután. Maun-alin doben sira, Lia Maksoin. Maluk doben sira, furak tebetebes Evanjellu de ohin. Jesus ko'alia kona-ba ninia ezisténsia, ninia ser, ninia funsaun hanesan bibi-atan di'ak. Hanesan lutu matan. Nia mak lutu matan, nia mak odamatan ba luhan bibi sira-nian. Ita reflete hamutuk iha ita-nia rai Timor. Sé mak bele sai hanesan bibi-atan di'ak ba ita, sé mak bele sai hanesan lutu matan ba ita? Be hatene realidade moris povu Timor nian. Be hatene nesesidade moris povu Timor nian. Sé mak gosta atu harahun, gosta atu hamate? Sé mak lori ideolojia fo'er, ideolojia atu destroi? Iha mundu uluk-uluk ne'e, ideolojia ne'ebé aat loos ne'e bolu ideolojia komunizmu ne'e. Hanesan husi Hitler iha Alemaña, ne'e ideolojia ne'ebé mak gosta estraga. Nah, sá tan ho ema nia interese. Ideolojia ne'ebé mak la mampu atu haree dimensaun, atu haree valór, atu haree sentidu transendentál nian. Ideolojia ne'ebé mak ideolojia materialista. Ideolojia ne'ebé mak hanorin ita katak moris ne'e hotu de'it nune'e ona. Lae. Jesus ohin fó mai ita nova ideolojia. Katak fiar iha nia, iha valór transendensiál, transendentál. Katak fiar iha Jesus, ita hetan salvasaun. I Jesus ne'e lutu matan. Jesus ne'e bibi-atan di'ak. Nia hakarak nia bibi sira hetan moris. Nia hakarak nia bibi sira iha dalan ne'ebé mak nakonu du'ut matak. Iha dalan ne'ebé mak luan atu sira halo pasajen. Nia hakarak nia bibi sira hetan naroman. Nia hakarak nia bibi sira hetan bee freska. Ita husu ba ita-nia an, ita-nia rai Timor, kontestu Timor ne'e, sé mak hanesan líder, tantu iha igreja, tantu iha estadu, tantu iha governu, tantu iha ita-nia família, tantu iha ita-nia bairru, tantu iha ita-nia eskola, tantu iha ita-nia ministériu, tantu iha ita-nia instituisaun sira. Líder ida ne'ebé mak hakarak sai hanesan lutu matan, tau matan ba nia estudante sira, tau matan ba nia família, tau matan ba nia fiéis sira, tau matan ba nia parokianu sira, tau matan ba nia povu, tau matan ba nia rakyat biasa. Líder ida ne'ebé mak sai lutu matan. Hatene ninia bibi sira-ne'e. Nia bibi sira rona nia lian, namek tuir kedas, me, me, tuir kedas. Ou hanesan mós asu-na'in di'ak ida. Ita iha asu. Loos ka lae? Asu ne'ebé mak hatene ita katak ita-nia na'in, ita to'o to'o, nia haksoit mai ita, nia hakuak ita, nia rai ita. No mós fahi. Fahi balu kuandu hatene nia na'in ne'e, nia na'in foin me'ar de'it, nia rona kedas nia na'in. Nia mós lian iha fahi luhan. Ita buka to'ok, ita-nia moris loroloron, ita bele sai hanesan Kristu ne'e ka lae. Sai hanesan lutu matan ba malu ka lae. Katak ita-nia povu ne'e hatene ita, ita-nia sarani ne'e hatene ita, ita-nia estudante ne'e hatene ita, ita-nia oan ne'e hatene ita. Ema sira be servisu hamutuk iha ita-nia ofisina ka ita-nia edifísiu ka ita-nia eskritóriu, ita-nia kartoria ka ita-nia fatin servisu ba ne'e, sira hatene ita. Wainhira rona ita-nia lian, wainhira haree ita-nia prezensa, sira sente aura pozitiva ida, aura salvífika ida, aura konsolasaun ida, dimensaun psikolójika pozitiva ida ita lori ba. Ne'e bibi-atan di'ak, ne'e lutu-matan. Maibé ida fali Jesus haktuir iha ne'e dehan katak na'ok-teen, ida be harahun de'it, ida be atu destroi ema nia moris. Entaun ida-ne'e ema ta'uk. Kuandu ita iha espiritualidade ida, ka espíritu ida, ka iha mentalidade be na'ok-teen nian, maun-lohi nian, bosok-teen nian, finjidu nian, manipuladór nian, ema ta'uk, ema nein liga tan ita. Ema liga hela mós, ema halo estratéjia ida. Ema la sente at home ho ita-nia prezensa. Ema la sente hakmatek ho ita-nia prezensa. Ema la sente atrasaun amor nian. Ema la sente aura amor nian. Ema la sente katak ita lori hakmatek ba ema nia fuan. Ema rejeita ita. Jesus dehan ba ita hanesan ne'e. Ema na'ok-teen, mai atu na'ok. Ita husu took ba ita-nia an. Kontestu ita-nia moris família nian, kontestu moris fiar nian, kontestu moris ekleziál nian, kontestu moris ekonomia, polítika, sosiál, kulturál nian. Sé mak ema na'ok-teen iha ita-nia leet? Sé mak ema na'ok-teen iha ita-nia sosiedade ne'ebé mak mai atu na'ok de'it, atu harahun de'it? Ita husu took, sé mak ema hirak ne'e? Para ita labele tuir. Maibé Jesus dehan katak, ha'u mai atu ema hetan moris, hodi moris di'ak liután. Sé mak ida be mai lori moris mai ita, no ita atu hetan moris di'ak liután? Tantu ita-nia moris polítika, ekonomia, familiár, fiar ekleziál, iha bairru, iha eskola, iha instituisaun hotu-hotu. Ita buka atu halo tuir Jesus, atu rona, atu hadomi, atu atraídu, atu hakbesik an ba ita-nia líder ka ita-nia maun-alin ka ema sé-sé de'it mak sira mai atu ita hetan moris, no ita hetan moris ne'e di'ak liután. Tanba sira lori moris ne'e mai ita. Ha'u dezeja ba imi um bom domingo de quatro domingo Páskua ne'e ida, ne'ebé lori tebes mai ita aura pozitiva ida. I konsolasaun ida ne'ebé halo ita sente duni katak Jesus ita-nia lutu-matan. Jesus ita-nia bibi-atan di'ak. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.